Eser degil, işte, bir hatıra. Onıñ adını men Bizim efsanemiz, nu, rusça tilinde yazdım, Naşa legenda dep yazdım. Ve bu hatıralarnı men bağladım, biz bir altı kişi olaraq Lehistan, Poloniyağa barğan vaqtımızda, anda Enver İsmailov bar edi, Mamut Çurlu, soñ Ramiz Netovkin ve ağa-qardaş üçemiz barğan edik, altı kişi. O vaqıtta meraqlı bir tedbir edi. Çağırdılar tatarlarnıñ Poloniyada 600 yıllığına bir qayd etilgen künler keçe eken. Biz de mından Qırımdan anda barıp qoşuldıq. Tot Krım, kotorıy on uspel zapečatlet, vot takim uvidят naşı potomki ego. I blagodarâ etomu, vot tem kartinam, kotorıye est, oni budut ponimat, kakoy Krım byl bespodobno krasivıy, s ego çerepiçnımi krışami, uzkimi uloçkami, v etom vot vsâ ego prelest. Biz ümüt etemiz ki, bu soñğı merasim degil, Ramiz Netovkinge bağışlanğan ve onıñ hatırasına bağışlanğan ileride, kelecekte buğa oşağan ve böyle bir tögerek masalar yapıp, o Ramiz Netovkinniñ işlerin qıdırıp, kelecekte bizler albom, yani kitaplar çıqarmağa böyle bir niyetimiz bar. Но он выделялся из всех художников, у него был оригинальный стиль, неповторимый, поэтому, конечно же, очень важная задача. Это не только инициативная группа, я считаю, это всех людей, кто ценит историю, кто ценит культуру Крыма, кто ценит культуру крымско-татарского народа, объединить свои усилия и для того, чтобы память Рамиза Нетовкина была действительно на том уровне, на котором он заслуживает это.